Sonido Kenia. Cocina, eche un pie para allá, ponga a cocinar. Yo no quiero pollo, ni quiero otra cosa, porque lo que tengo en mente es muy especial. Mondongo, yo quiero mondongo. Mondongo, yo quiero mondongo. Allá en el trabajo me pongo a pensar en ese mondongo que me voy a tirar, y salí corriendo, salí como un tiro, y por el camino iba diciendo así.